zonal, Gabordi zonal ni vice chairman, borom gwnang chini Amar Debbarmano belai belai khe hambai ma yapharo. Tai kwbangma chini district ni 20 bosor age twma khai tong, chwng proshno khai kha. Ang sanani muchungo. 20 bosor age o NC Debbarma bo kwrwi rajniti o. O Rampada Jamatia bo kwrwi 20 bosor age. Tini tabuk phaibai borok 2018 ni simi se. Tini omo hai ojukti kok sajakmarokno chwng jobab ma rwnai. Chini bubagra je tabok dophani bagwi choba khaimani no chwng loge rwnai nangnai. Paithak choba hwnwi chini bubagra samani tak semi final choba chwng village committee o ma khainai. Tak village committee election bwskango phai tongo. Chwng aro thung village ni ward o no o West Jadubasa ni bebak ward o no chwng kwplai wngnani bagwi choba ma khainai. Oro chwng kwplai wngma kha hwnkhe phainai Bidhan Sabha o bo chwng kwplai wngnai. Gonotontro ni o jugo hwnkhe chwng vote rwui kwplai wngwi thansa phunuknani nango. Chini kaisa kaisa yaksi, chwng vote rwlaimani, yaksi bai vote rwlaimani, chwng chini bhagyo swiwi mano. Tabuk chwng chini odhikar kiphilwi nana, odhikar kiphil nanani bagwi chwng o bubagrani dolo chini yaksi kongsa kongsa bai vote rwnani nangnai. Baksa baksa kha tabuk, bo somoi hwnkhe ang 500 taka mankhe nwng bo rw, bo rwnai. Je 500 taka rw phainai, bono ang bo rwnai. Hwnkhe chwng omo hai khe rw hwnkhe 5 bosor o mungsa khaijak. Lama kwrwi phano hwnkhe kutuk saphio. Chini lama hamya, twi nungjani kwrwi, nini school hamya, aphano hwnkhe kutuk saphio. Nwng ang se buchiwi rwnani nango, swba samung khai, swba samung khaiya. Chwng ADC haphango phaimani yagulo tei boni swkango nai. Sub zonal office, chwng sub zonal office o age thang hwnkhe thulaijak, carrom bo thulaijak, nini tamo sini ludo thulaijak khibo samung kwrwi. Tabuk sub zonal o naiphedi rang kwrwi phani chini je planning khai tongmani samungno. Borok project ma swnamwi, elaka o ma thangwi, borok borok jaga twi maya wng tong, field visit ma khai, omo hai khe tabuk chwng samung khai tongo. Chwng phaimani yagulo 12 ta sub zonal office chwng bifurcate khaina hai. Total khuloknani bagwi siddhanto naha. Tinta zonal office chwng khulokha. Aroni bisingo norokni tabuk West, nini West no khabwi Sipaijala chwng swnamkha. Omo hai khe phainai salo chini je samung tang bwtangno charwnani bagwi je